Assalamualaikum teman-teman. Ini kan masih suasana lebaran, Hari Raya Idul Fitri. Aku mau mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin ya teman-teman. Maaf ya kalau aku nggak berhijab ya teman-teman. Maafin aku ya. Maaf ya juga kalau di rumah aku berisik. Hai teman-teman, aku akan membuat clear slime. Alat dan bahan-bahan yang kalian butuhkan adalah lem final, ini udah sedikit ya teman-teman, dan slime activator ya. Kalian bisa buat pakai boraks atau foam campur air. Dan alat-alat yang kalian butuhkan adalah wadah ya teman-teman, dan pengaduk. Langsung aja yuk kita ke tutorialnya. Pertama-tama kita tuangin lem final. Aku pakainya segini ya teman-teman, maaf ya kalau nggak kelihatan. Kalian tambahkan slime activator. Aku pakainya takarannya pakai tutup botol ini ya teman-teman. Kayaknya 2 ya teman-teman, 2 takaran ini, 2 tutup botol maksudnya. Aduk ya teman-teman. Kita menggumpal kan, kayak menggumpal gitu, menggumpal. Maaf kalau nggak terlalu kelihatan ya teman-teman. Menggumpal, gumpal ya teman-teman. Ini udah mau jadi nih teman-teman kan, kayak gitu. Maaf ya teman-teman. Ini udah menggumpal ya teman-teman. Tuh lihat kan hasilnya. Aku akan, kalau kalian nggak mau lengket, kalian bisa taruh baby oil atau minyak kayu putih ya teman-teman. Kalau udah mau jadi gini berat ya ngaduknya. Aku coba pegang ya teman-teman. Stretchy ya teman-teman. Aku tambahin sedikit lagi ya. Aku aduk lagi ya teman-teman. Slime-nya. Aku aduk-aduk ya teman-teman. Maaf ya kalau berisik, ada suara motor, soalnya soalnya di teras rumah ya teman-teman. Nah, ini udah jadi ya teman-teman. Ini contoh slime-nya. Ini slime-nya ya teman-teman, udah jadi. Itu lengket ya teman-teman. Kalau kalian mau, ini ya teman-teman hasil slime-nya. Ini